tatta nga kwa sir so ti kaaduna na ito yung ilaw itatta. So dito manja magwantaan ti reklamo dagito yung constituent ko nga kuanan ngam inaksyonan mi din dito yun sir inaksyonan mi manan ti dagiti kuha nga ahensya. So agur-uray kami sir ti kuala. Okay, umno sir nga ado dagiti kumbaga kabaranggayan tayon nga haanen handa maenzo iti panagturugdan iti pananganda most especially gaputa addamet dagitoy nga ngilaw nga sumabsabayan nga kumbaga maki interact kabayatan iti pananganda napo kapitan. Wen sir natati kapaiswanan na uray nagitubing kita makuanda pa yun ta ngilawon dan sa dagiti kano may nag-report nga ko sir nga agmustikero mapanda kano pa gumatang ti mustikero tag mustikero da nga mangan jay sir tipo na Ay talagang nakaro iti sitwasyon tayo. Apo kapitan nabayagen dati nga nasa nga bana guna iti nga ma-experience tayo uno tatalaeng nga tawen nga dati kasi nga pasama. Ingana din nagkagawad ak sir direto yan nga kasto nga kakaro kwa Ngam tatakas na arig na mas kimarupay. Kimarupay sir dato iti kwa ito nakakarkaron iso nga may sabat agkulag iti tattao iti kalugar ako iti barangay ko. Okay. Apo kapitan dati poultry farm nga iso ti kumbaga patsen tayo nga paggapuan dati nga nas dagiti nga ngilaw kasi dapat dagiti imununan malaksid kanya mapo kapitan ada dagiti imununan nga residente iti barangay kasamitan iti iliti bado kasamitan sumagmamanupay nga opisyales ti barangay nga dito nga nakumpirmaran da nga talaga nga adda iti kumbaga dagiti nga ngilaw ket manipod iti poultry farm ano't kinapagpaiswanan nga dato ket kukwa iti biyang ni Nueva Era Mayor Aldrin Galvida apo kapitan. Dayeti bagbaga dagiti tattao sir ta tikwa mo kanay ta wala ko maday tata dete gusto ko man nga proseso ti panag-harvest ko mata dete once kami nag-harvest sir isumat ti panag-adda kano ti ngilaw panag-harvest da kano. So siguro the possibility nga kasjay nga ti kayat mi kuma sir ipagpakaasim mi kuman iti malapudan na ito yung ilaw nga agwaras maapektaran nga lugar sir. Okay, apo kapitan. Apo kapitan, nakunam nga dagiti addang nga inaramid yon na pakibagaman ka na tayo na ana dagiti nga addang ken anat response dagiti pag-opisinaan nga nagidanunan tayo kadagiti nga kiddaw tayo nga masolusyonan dati nga banat. Nagaramid ak ti letter nga kung miser na yung pasami iti masaya nga dagiti may kuang ahensya ket inaksyonan damet nga kin akto nga may da nga mismo dito ayam mi sa kam na pandijay barangay Bugayong sir na in report mi. Ana nga opisina apo kapitan tinangi kumbaga nangidanunan niyo? Ko sir HU sir sanitary. Okay. Okay, ngam kalpasan dati apo kapitan adamit dagiti nakita yung addang inaramid da. Adamot sir. Ure siyak mismo dinagas na kami mo sir. Nga napangkinuyog ida nga napandigay. How about idibiyang mismo ni Apo Mayor Garvida? Nakasasalita tayo kadina. Dato yan, Apo Kapitan, uno na idanon kadikan kwanan, dato yung reklamo tayo. Awang person di kang puros tayo nag-meet kini Apo Mayor nga unti kwati Bugayong idi sir, barangay Bugayong iso may danon to kano kanya na. Apo Kapitan, paki-explain kasi dadagiti agbuy-buy agdingding agtatnagon daway kadato. Agsasaludsod da kasi from Pinili, Barangay Liliputan, aping nga makadanon tangilaw iti poultry nga manipod iti iliti Nueva Era. So paki-explain man iti kumbaga dati geographic location nga min iti poultry kan iti barangay tayo Apo Kapitan. Actually sir, dito nga min lugar mi adda kang tinagbabagitan boundary ti Badok, Batak, Banna in Nueva Era sir. So as in kanyami na jay kwa
Dayjay poultry nga makunada nga kin isut di pagtrabelang ngamin dayjay mapanag-harvest, sir. Nga agpa diyan mo na nagpapanan na sir basta agpalaod. So, idi apaman nga nakita tayo dati poultry farm, nalawa ka di dati, sir. Kan malaksid tingilaw, adda ka diti arig na nabangsit. Dati angot na, sir, nga epekto na pa. Awan ti problema miti angot sir, awan ti pulos ko amin. Dito lang ti pagpakaasim mi kuma dito ngilaw nga talaga ti kami sir. So malaksid ti moskitero, apo kapitan, anapay ti akong bagar aramidan na nagitira do mga kabaranggayan tayo tapno di kasta ket malimitaran wenno mapapatay dagito nga ngilaw, apo kapitan. Ganiti kalugaran sir, gararami dati pumuspusan isong i-advise ko man kanyada. Gumatang kay man ti dati pagpatay unwan niya mga kwantitan solusyon nang kunat sir no kwa aside from the kulambo alang ang mga gispray ka kita mga kamuteng kasi ti kwada muteng sir na ultimo kandila kada kwan dayay madamdamag bimo ta kabuteng dati kandila kasi sir ti koko amni. Oray ko nam ni sprayam apo kapitan kada tila dagtang aramidom no haan nga maputed di sa pagapgapuanan dagiti nga ngila agtultuloy nga adolata dagiti sumaruno nga kumbaga umay tumaya bumisita iti oneg iti pagtaengan iti tunggal maysa. So tatagon daw apo kapitan Yarson no agdingdingeg ni apo Mayor Garvida no ada iti mensahe to kit daw tayo iti biyang ti lokal na gobyerno iti ili ti pinili wenno iti biyang iti Nueva Era. Go ahead apo kapitan. So nga ron sir, ilang pagpakaasim mi kuma sir, ket gagem apan nakaawan nagituing ilang-ilaw ta uray kasan mabising kami ket hindi kami makapang nasaya at sir. Ket sapay la kuma sir ta maikan iti solusyon na iti panagawan iti ngilaw iti aglawlaw iti sir. Kaya lang, sir. Okay, apo kapitan, nagyaman kami ti oras, himpayo iti biyang ti Bomboradyo Lawag, namnamayan tayo, nga kaniti sumarsalo ng aldaw, ket masolusyonanan, ito nga ikitkid daw tayo, iti biyang iti akin kukwa iti poultry farm, apo kapitan. Okay, maraming salamat, sir.